The issue of porous international borders and increasing criminal activity has been highlighted once again after a Bangladeshi national was apprehended by police while illegal crossing the border in the Khengrabari area of Khowai subdivision. The incident occurred on Sunday morning in Khengrabari, which lies along the India-Bangladesh international border under the jurisdiction of the Baijalbari police station. The frequent detentions have raised serious questions about the security situation, with reports indicating a rise in organized crime networks operating freely across the subdivision's international frontier. The illegal trade of narcotics, along with the rampant smuggling of cattle and humans, is reportedly flourishing. The situation has led to criticism regarding the patrolling and vigilance of the BSF as Bangladeshi nationals continue to cross the international fence with alarming regularity. Based on a tip-off, a team from the Baijalbari police station led by OC Jugal Tripura laid an ambush near the border area. We had secret intelligence that a Bangladeshi citizen would illegally cross the international border and enter Indian territory, said OC Jugal Tripura. We deployed personnel accordingly and apprehended the individual shortly after he crossed over. Upon questioning, the arrested Bangladeshi national was identified as Joy Kumar Dev, a resident of Bangladesh. Police also recovered Bangladeshi currency from his possession. Tini phung aisiri chini thani kaisa khobor phaikha je Bangladeshi Khengrabari twi baro hinwi. O khobor manaino chwng preparation nakha. Preparation nama pore chwng saiman thangkha borok khoroksa cross wngwi India o hapkha hinwi. Chwng bono kasuwi lama himjak nugwino chwng bono romkha. Bini mung hwnkha hwnkhe Joy Kumar Dev. Buphani mung, bumung late Kajol Dev. Bini para hwnkhe Gorpur, PS Nasirnagar, district Brahmanbaria, Bangladesh ni borok. Bini aro naimani mobile kaisa tongo, tei Bangladesh ni rang, 220 taka rang tongo. Jehetu bo Bangladesh, hwnkhe bo, bono swngkha chwng, bo boro thangnai, bo sao, bini o thangnai, boni kwchwngmani thangnai, bini aro bini bai kaijak tongo hinwi sao. Puja beraina bagwi bo phaio hinwi chwngno sao ta. Abo bini bai songni mung, bini baini mung khe Nilima Chaudhary, bini kumuini mung hwnkhe Aditya Chaudhary hinwi sao, boni kwchwngmani o. Abtwi hinwi sao ta. Jehetu bo Bangladeshi hinwi sikar khaikha, chwng aboni bagwi bono romwi chwng tabuk thana o tubujak. Je chini police ni je aino je tongmani, bono je government ni je procedure tongmani chwng abtwi kheno bono. The arrested individual Joy Kumar Dev has been taken to the Baijalbari police station for further investigation and legal proceedings. আমি আমার গ্রামের বাড়ি থেকে আসছি। গ্রামের বাড়ি কোথায়? করপুর। হ্যাঁ? করপুর। করপুর। করপুর কোন ডিস্ট্রিক্ট? ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট। ব্রাহ্মণবাড়িয়া ডিস্ট্রিক্ট। হ্যাঁ। PS? Nasirnagar. তো না, তো উপজেলার। তোমার নাম কি? জয় কুমার দেব। তো তুমি কোথায় আসছিলে এই ইন্ডিয়াতে? ওই যে বণিক চৌমুহনী। বণিক চৌমুহনী কার বাসাতে? আমার বোনের বাসা আছে, প্লাস আমার কাকাতো ভাইয়ের আছে, আবার আমার ভাইয়ের শ্বশুর বাড়ি আছে। নাম কি ওদের? কাকাতো ভাইয়ের নাম? আমার কাকাতো ভাইয়ের নাম সুজন। সুজন কি করে উনি? ব্যবসা করে। সুজন কি, টাইটেল কি? চৌধুরী। চৌধুরী, ব্যবসা করে। ও বণিক চৌমুহনী? বণিক চৌমুহনী। তো আর বোন? বোন আছে। না, বোনের জামাইয়ের নাম কি? বোনের জামাইয়ের নাম হলো আপনার বোনের জামাইয়ের নাম হলো আদিত্য। আদিত্য কি? বোনের জামাই। না, টাইটেল কি? চৌধুরী। তো কোনখানে বাড়ি ওদের? বণিক চৌমুহনী। তো ওদের সাথে কথা বলে এসেছো, মানে এখানে? হ্যাঁ। কি পারপাস এসেছো? পূজা দেখবো আর অন্যদের বাড়ি ঘুরে টুরে যাবো, এই আর কি। তো তুমি কিভাবে এসে এইদিকে পার করেছো? বর্ডার ক্রস করে আসছি। তো কে সাহায্য করেছে? এটা আমাদের এখানের একজন হেল্প করছে। তো এখানে এখন ওরা কি বলেছে? এখান থেকে কাকে চিনো, কেমনে যাবে বলে? ওই যে, ওনারা বলছিল যে আসার পরে ওই আইসা নাম্বার নিয়ে একটা কল দিলে ওনারা গাড়ি নিয়ে আসবে আর কি। আসলে নিয়ে যাবে বলেছে। তো ওদের এখানে এর আগেও এসেছো ত্রিপুরাতে, মানে না, এই প্রথম ইন্ডিয়াতে? আসছি, এই প্রথম। এই প্রথম। তো কতদিন লেগেছে এই বর্ডার ক্রস করতে? 2 দিন। 2 দিন। তো কোথায় ছিলে এতদিন? ওই একদিন ইয়েতেই ছিলাম। তো আজকে কিভাবে এখানে ইয়ে হলো? আসার পরে, তারপরে ওরা ধরছে আর কি, যে আমি বর্ডার ক্রস করে আসছি আর কি। তো কেউ কিছু করেছে তোমাকে ধরে? না। কেউ কিছু করেনি? না। Reported by Biplab from Khowai, Chini Khorang.